Wah yuh mean? Yuh just tell mi fi lef. Mi seh no woman cyaan lef mi. Mi nah come back a yuh yard. Yuh nah go like it, yuh know. Watch and see wah go happen. Watch and see, just watch. Yuh wah happen still? Mi deh pon a fast move, my youth. Yuh see? Yeah, man, a charter, mi waan charter. Charter. Nobody nah expect dat. But look like a dukunu. Wrap up. Dukunu. Yeah. Dukunu. Jah know. Yuh inna a man house, under a man roof, and a deh wid other man? Who yuh sister deh a hand mi wid? Dis right yah so a point a no return. Yuh understand mi? Seh yuh hear mi? Just hold dis. Wah dat? Yo! Yo, wah happen? Yo, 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 a wah happen? Drive, drive. Wah yuh mean? Drive, man. Yuh hear dem deh? Boss man, drive, no man. Idiot, drive. Yuh a wanted man, yuh know. A memba, yuh know, and di police want yuh, yuh know. Yo, get up, get up, get up. Get up. Yo, turn round. Mi nuh do nothing, yuh know. Turn round. Yo, yo, a taxi mi do, yuh know. Yo, shut yuh mouth up and stay now. Yuh a tell officer lie, yuh know. Wah yuh mean mi a tell unu lie, boss? Why yuh a tell officer lie? Mi nah lie to unu. Unu know bout my wife a cheat weh mi nuh know bout? Di bwoy a tell lie. We know this, but that's why it's an investigation. We can't blow this case, man. Yuh just let him go free? Just keep low, yuh see, and keep off a di street fi a while. As long as nobody nuh see di plate, yuh good. Hey, oh, bwoy, mek yuh talk fast, no man. Oh, yuh easy fi yuhself, yuh know. And nuh mek mi haffi go inna fi yuh details, yuh know, cah it nuh nice, yuh know.